Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te serye tayo itaalawas ana paulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Manipod na katurpos ni Helen iti high school at dalat ta dito'y balay, ta saan mo't nga rod makakita. Masyanak mo't iti anak ko, tatang. Imbakit di tainan anusan na tinag-eskwela iti high school. Uray ka na yun da nga ublagan gapo iti kinabulag na. Nasingpait, manipod ubeng ti apukaw. Imbaglakit di, taadda kayo akanayon anang itultulod kan ko na iti pagadalan, tatang. Wen ta si kakit nga rod ti agtrab-trabaho, babain iti kinabeautisan mau. Katapag yamanak mat, taadda akanayon ti customer ko, nga umay agpapukis kas kada agpamanicure. Uray kaskasanaw, di tayo mat nagbisain, babain iti day ta trabaho, maanak ko. Mapan ka kadidyo parlor, nanang? Madam Damapay, anak, nasapa pa himat. Oh, adda ka di ibagam? Pakisaganam ko madagiti labaak, nanang. Ilasin mo dagiti puraw, kanti di kolor, tajay lamang gelgel ti aramidak. Aglaba ka di ita? Ay, pasensya kan anak ko. Kasta lang arudan ti kasasaad mo. Angam si kapay lati aglaba. Tadyak mo't masangon, gaputa ka na yun abisi. Rumbang asyak ti aglaba, nanang. Madimat no awan pulos ehersisyo. Sige, taisaganak nga rudan ti labaam. Ikargak iti batya dagiti puraw. Isarunom to dagiti ikabil ko iti asidag alupot adi kolor. Wanang. Punwak met dagiti talo a batya iti danom tapno as asidag apagbanlawam. Wanang. Sana bale. Adamat ni Lolo ang mangihanger kan mangisampay. Naurnungan tan iti labaan, anak. Ingka kumaglaba, tado pa iti deliver ko alako. Aglaba akto ano magagatak. Masadutak pa'y ita, nanang. Ay, nagrigat ti aglaba no naurnong ti ato alabata. Ingka ki di aglaban. Masadutak pa'y nga rod ita. Anya nga iti obraam itang agmalmalam. Awan mo't trabahom. Bakasyon nyo mat ijay pagadalan. Ay, nananang. Agrelaksak pa'y met kakaiso na bakasyon mi. Manumat nga aldawan ti bakasyon mo. Iso nga ado ti mureng mo, tasukat ka ngamin asukat. Kakaiso na bakasyon. Enjoy and relax. Aglablaba ka nga uray di ka makakita. Sinsinan siguro ti panaglabaman niya, tadi mo mat makita tinarugit. Saan mat? Tagal-galak mat agal-galan? Sakbay amang halakmanan iti sabali alabaak? Napuno mat iti danom day tatalo abat siya. Di tamon ibalnaw? Wan Insagana ni nanang ko amin dagita. Sakbay ama pa nagtrabaho. Kaya't mo asawan. Iso tinangilasin kadagiti puraw ang nakakarga iti basit a palanggana? Wan, iso ti umuna alabaak. Ibanlaw ko, sakbay alabaak dagiti dadduma. Intun malpas mo abalnawan iti may sa abatya. Ari kapam ti sumaruno abatya, taijay kamanan nga agbalnaw? Wan iso a pinagaabay ni nanang ko dagita. Tapno na lakalaang ti panangarikap ko. Imbag ta nagsabat ta dito'y dalan. At iti order mo asabon. Sana ko na mapan ije balayo. Ay na, apag husto. Tanaibos ti sabon mi. Pinaglabang amin ni Helen itay bigat dyan nabatbati asabon mi. Anya? Makalaba di anak mo abulag? Ay katuan naggagat nga aglaba.
Ilasin ko asigod dagiti puraw ken di kolor. Kasano ang makita na nga iti panagbalnaw na. Isaganak dagiti batya apagbanlawan na. Kargaak iti danom ti tallo a batya. Tapno jay laangen agbanlaw ti aramiden na. Ay, nagrigatan ti biag ti bulag. Anya tinaginhawam iti anak mo, tapay a bulag. Apay, Sofia, mama ti kakadi, nga adda connection ti panaginaw ti ina, iti ubing nga ipasngay nanto? Ammo pa yan. Kastamot ngamin ti ko na dagiti babakit anagsiko ken naganak. Ay na, nakalaban ti kaaruba tayo abulag. Ngamsi ka, di ka pa'y nakalaba. Patyam at anadalos ti labaan day jay kat di namat makita. Basta na ibabad ti sabon siguro ak gel-gel-gel-gelan. Apay nanang, napan ka kadi jay balayda? Nakitam anaglaba? Nasabat ko ni Alicia. Inted ko ti sabon nga order na. Imbaga na, nakalaba ka nun ti anak na, ni Helen. Labala siguro ati pangatiwan na kanya. Siya, makaturpusak to iti panagadal ko. Narangay to ti biyag ko. Ngamday jay ngay. Agbak-bakit tulaangan iti unig ti pandiling na. Uwan ngagpaiso. Anya nga iti masakbayan na. Katkas jay mo ti kasasaad na. Mabalin a labandera. Ngam asino nga iti mayat nga agpalabakan kwa na. Siyak ni Sister Eliza. Anya kadi nga oras nga ado ti tao dito'y sango ti tiyanggem barok. Iti oras ti kaawan trabaho, sister. Oras ti alauna, aginggat 2:00. Apay kadi? Kayat ko ngamin ti makitaripnong kada kayo. Pagsaritaan tayo ti maipapan iti pagarian ti Diyos. Pagarian ti Diyos, sister? Wan. No adam amom dita, nga awan araramiden na, ingkabasit awisan, tada na patag nga ibagak. Hoy, adda karuba mi, sister. Inakayaban. Tapno dumngagdamat iti ibagam. O sige, agurayak dito isango ti tiyanggem. Hoy, imbagtada ka dito'y arubayan niyo, Helen. Ay, umay kaawisan. Mapantay jay tiyangge. Apay kadi. Anya ti aramidan tayo jay. Ay, adda nga min madre an isarong ijay. Imbaga na, nga agawis ak kano iti kakadwak. Inawis kayo, takaasimat nga agururay ijay. Kibinan nak nga rod, tapno daras tama kadano ni Diyasango ti Tianggeyo. Ay, intang roden Adda siguro ijay dagiti daduma a binagaak. Nay, papanan nyo ka, day. Imbagtada ka, lolo. Ay, awisan kayo iti sango ti Tiangge. Hintayo dumngag iti ibaga ti madre ana isarong dito'y lugar tayo. Nay, itamampay nga damanen maisarong a madre dito'y. Ay, umayak nga raud. Ay, duwata nga rodan nga kay Ben, lolo. Bayan ta nga umuna ni Ben. Tadagasan na dagiti daduma. Nanang, mapana ko ni di kabisera. Inak agenrol. Siguradwam nga agadal ti obraam iji kabisera. Adda nakadamagak nga ad-ado ka no ti pasyar mo. Nagkunamit nga ado ti pasyar ko. Padpadaksen naklaang deji nang ibagakin ka, nanang. Nasayaat no saan apod no tinaidanon kanyak. Numadamag ko asaan ka napasnak nga agadal. Pagsardengan ka. Ay nananang, napasnakak nga agadal. Oray kitang. Agmartyatan to iyain tablado. Namnamaak day ta. Aramid ti pakakitaan. Saan kat nga iti sa ulaang. Ay nananang, pupuutam to ibagak. Saan akas di ta kaaruba? Agbakbakit to lang iti unag ti pandiling na kunakmanen. Agtalakak iti day tasom. Ala, igaud mo nga rod ti agadal. Wan ka di nanang, may santon a midwife to'y anak mo. Lumugan ka kadi, Miss Analapsat?
Guwapo aparo. Tay mayakat nga ro dito'y terminal ti van. Ije ka nga rod sango nga agtugaw. Kabayatan nga awan pa iti nagtugaw. Agyaman ako na Manong. Nagtauran na ito ang driver. Miss, papanam ka di? Ijay kabisera Manong. Inak again roll. Kasta ka di. Carlos tinagan ko. Anya mati madaydayaw anagan mo? Siyakmat ni Maya. No estudyante ka, kawatan nga gab-abang kay Jay kabisera. Gusto ka di, Maya? Pudno Manong. Awan nga min balay mi ijay kabisera. Asidag ka di ti town ti boarding house mo? Wan Manong. Iti asidag ti universidad. Itulod ka nga rod. Tadamat nga min gargarit mo. Ay, thank you Manong. Jak nga min maawit ti bag ko amag na amapan iti ayan ti boarding house ko. Di kagdanag. Siyak to ti mangawit kadag iti bag mo. Ngam, awan mo ti itangdan ko kan ka Manong. Awan kwarta. Saan ko apabayadan ti serbisyo, kading? Pakaragsakak, no kayat mo nga itulod ka. Ala, adakan ka dayta. Medyo nadagsan nga min ti bag ko. Adaman damagak kan kabalasang ko. Naipasngay ka kati abulsak. Wan, sister. Diyak pa'y nakakita iti lawag. Kayat mo ka diti makasursuro nga agmasahe kan agilot. Agmasahe kan agilot, sister? Wan balasang ko. No ado ti agpamasahe kan ka. Addan pagsapulam. Adda nga tamat agpamasahe kanyak, sister? Depende. No maya ti panagmasahem. Kaduan nang agpamasahe kat nataengan. Sorsorwom ti agilot iti nablo kan naipit nga orat. Ibagak pa'y ka ni nanang ko, sister. Kayat ko akasarita ni nanang mo. Intayo nga rod ija balay mi, sister. Kapsat, nakaumayak diti balayo, takayat ko atulungan ti anak mo. Anya ka di atulong dayta, sister. Adda organisasyon mi, amang isursuro, kadagiti kayat na ti agmassage kan agilot. Isarok tayo ko man ni Helen. Sa dino, sister. Adayo ka di? Ije kabisera. Mabalin nyo ako yugan, tapno makita yu ti pagyanan, kan pangisurwanda kadagiti kas kan ni Helen. Pagsaritaan mi pa'y kan ni Helen dayta, sister. Kat intun sumaruno nga umay kayo, maamuan yun to, no umay ni Helen, wano saan. O sige, nulakat makasursuro ni Helen. Mabalin nyo ti agpatakdar iti massage clinic na. O, di adan pagsapulan ti anak yo. Kasta ka di? Sige, sister. Panunutak dayta nga insingasing mo. Adon tinatulungan ti organisasyon mi, kabsat. At daan damutan iti massage clinic. Kaslamat la therapy daytoy para kadagiti nataengan. Anak, kayat mo ka diti makasuro iti ibagbaga ti madre? Mayat nga ta pagsapulan, nang? Kasano nga amaom no di mo matpadasen nga umuna apaok. No kasta, umanugot ka amapan ni Helen, tatang? Awan matidakas na, kas itinako na ti madre. Awan mabayadan, tulungan da ti kas kini Helen. Sika ti pagdamagak ita, anak. Kayat mo ka di ti makasursuro iti ibagbaga ti madre? Padasag, nanang. Barang makasuro ak. Sumuro takmet kada kayaw no itulod mo ti apo kaok. Inakman kitain ti lugar apang isurwanda ken kuana? Wen lolo, intayo, tapno makita mat. Kanayon nakto amasahyan ano agsakit ti bukot ko, apaw. Maya! Umayak man! At nakakadi!
Ni Carlos daytoy. Mabit lang. Umayan. Oh, Carlos. Aday bagang? Awisan ka kumatag pa ta. Mabalin? Ha? Sige. Urayin nak. Idisok labi ito'y bag ko. Kagap-gapok ngamin igi pagadalan. Sa dino ka diti kaya't mapagpasyaran ta? Uray sa dino ditan. Basta makarelax na. Ay, makabanong tagmalmalum iti pagadalan. No isuti ko nam. You're the boss. Kalpasan na. Intamangan iti restaurant. Nasaya at matapno sa anak ko ngagluto. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.